Austatud istungi juhataja! Head kolleegid! Täna on ajalooline päev. Täna oleme astumas ühe lisasammu võrdsema ja hoolivama Eesti poole, pidades ausat ja avatud debatti eelnõu üle, millega avaneb võimalus hakata päriselt rakendama kooseluseadust ning luuakse võimalus sõlmida abielu kahe inimese vahel sõltumata nende soost. Sotsiaaldemokraatide esindajana kutsun üles toetama eelnõu esimese lugemise lõpetamist, et selle ajaloolise eelnõuga oleks võimalik edasi liikuda, koguda muudatusettepanekuid, kaasata huvirühmasid, arutada ja arutleda, et lõpuks eelnõu seadusena ka vastu võtta. Ja ma tõesti loodan, et Riigikogu praegune koosseis teeb need olulised sammud, et Eestist saaks oluliselt võrdsem ja hoolivam riik. Selline riik, millest ka mina unistan. Riik, kus hoolitakse kõigist, riik, kus kedagi ei jäeta maha, riik, kus õigus armastusel ja õnnele on kõigil. Kõigil sõltumata soost, rahvusest, vanusest, seksuaalsest sättumusest, veendumustest ja paljudest teistest tunnustest, mis eristavad meid üksteisest. Tänane eelnõu ei ole lihtsalt perekonnaseaduse, kooseluseaduse ja veel mitmekümne seaduse muutmine. Tänane eelnõu on armastuse ja õnne võimaldamise eelnõu. Armastus ja õnn, mida ei saa keelata ega lubada, mille üle meil ei ole võimu, kuid mida saab tunnustada ja toetada. Olen kindel, head kolleegid, et meil kõigil on õigus loota, et riik tunnustab meid kõiki sellisena, nagu me oleme, jagamata meid kastidesse ja kleepimata meile silte. Et kõik võiksid siin elada teadmises, et iga üks on Eesti jaoks ühtviisi väärtuslik ja et me seejärel saaksime kõik ühes koos kedagi kõrvale jätmata, asuda lahendama järgmisi meie ees seisvaid ülesandeid. See viimane lause, autor ei ole mina. See on tsitaat 600 Eesti ühiskonna tegelase tänasest kirjast Riigikogu liikmetele. Selle pöördumisega saab ainult nõustada ja tänada. Tänada kõiki need, kes julgevad avalikult toetada tuhandete inimeste õigust saada perekonnana tunnustatud riigi poolt. Tänane eelnõu rebib meid lõplikult endiste Nõukogude Liidu vabariikide pesast välja. See võimaldab meil taas olla eeskujuks ja teerajajaks riikidele, kes soovivad olla päriselt euroopalikud riigid. Tänane eelnõu annab õiguse abielluda kõigil täiskasvanutel sõltumata nende soost. Eelnõuga saavad samasoost abikaasad ühise lapsendamise õiguse. Oluliselt täpsustub kooselu registreerimise protseduur ning lihtsaks tehakse ülemine kooselult abielule. Abikaasade õigused laiendatakse kooselu registreeritud partneritele. See eelnõu teeb kõiki perekondi päriselt võrdseks ja täisväärtuslikuks. Koos kõige õiguste ja kohustustega. Ja kohustuste poolt ma sooviks eraldi rõhutada, sellest räägitakse kahjuks vähem. Ma nimetasin enne seda eelnõu armastuse ja õnne eelnõuks. Seda see tegelikult ka on. Ma usun, et me kõik head kolleegid soovime oma ellu armastust. Armastada ja olla armastatud on oluline osa meie elust. Ka meie vaimsest tervisest, sellest lähtuvalt ka meie hakkama saamisest elus. Ma loodan, et enamik kolleege mäletab oma esimest armastust. Kui mitte esimest, siis teist või kolmandat, aga kindlasti seda ainsat ja õiget. Loodetavasti ka seda tunne, et kuidas tahaks kogu maailmale kuulutada, kui õnnelikud ollakse. Ja milline õnn, kui tunne on vastastikune. Milline õnn, kui armastatud inimesega saab veeta kogu oma elu. Milline rõõm, kui kõik teised ümberringi, vanemad, sõbrad, kolleegid, kogu maailm koos nendega saab osa sellest armastusest, elab kaasa ja toetab. Nii kusun, et kõik need kolleegid, kes on ametlikus abielus, mäletavad seda õnneliku hetke, kui oma armastusest saab teada anda ka riigile, registreerides oma kooselu, luues oma perekonda ametlikult. Ning tänane eelnõu võimaldab samu õnnelike hetki kõigile Eesti inimestele. Tänane eelnõu pakub õnne hetki kõigile. Ja kas see pole meie ülesanne, head kolleegid, teha kõik Eesti inimesed võimalikult õnnelikuks? Et nad sooviks jagada oma elu Eestiga, et nad panustaks meie Eesti arengusse, et nad ei otsiks võimalusi olla õnnelikud teistes riikides. Me ei tohi ju ühtegi Eesti inimest kaotada. Meie jaoks on iga Eesti inimene oluline. Olen täna väga emotsionaalne, sest viibin selle ajaloolise hetke juures, kus pärast aastakümneid kestnud diskussiooni on mul võimalik liikuda õnnelikuma Eesti suunas. Eesti suunas, kus kõigi armastus on võrdne. Eesti suunas, kus iga perekond on võrdne ja väärtuslik. Ning loodan, head kolleegid,
et te liigute minuga samas suunas. Siis saame ka ise oluliselt õnnelikumaks. Armastuse ees on kõik võrdsed. Õnne ees on kõik võrdsed. Aitäh!